Muhtaram báiyain bála asó buli yóre cúkuriya, bout murubbi ókkol hotábattá hoi aiccó, bentaha cúkuriya. Allah subhanahu wa taala bekkúnore mazid toufik douk, nizor koumore sóiyi hóbor, sóiyi rasta dehái dibolla, incállah, biiznillah. Yar baade yiántu Burmese lekále ekkán hóbor, yián de asé military media ttu uçí aiccé de hóbor, military Telegram channel ttu uçí aiccé de hóbor. Buzá zadde Arkanor maze de asé Mog bagi inore 12ta bazaibó, military hukumote 12ta bazaibó, buzón né? Ere gaum di hode headline or maze likké de, Aikkaf cóoror dháke doriya loiyóre. Military ye 10 canottún aró hom no óibo. Larer faní zas aní, buijjó né? Larer faní zas ainné, ar de asé, e doriyar hañsa loiyóre de asé, maim ókkol buwai buwai aijjé. Faní mejuriyo, maim ókkol, maim ókkol buwai buwai aijjé, 10 canottún aró hom no óibo, larer, yáni, boma nibi ókkol ainné, buijjó né? Aikkafor doriyar hañsa loiyóre, buijjó né? Nize tule de AOD time. Ogostor 18 tarík, aijja tarík eriya. Aikkafor cóoror dháke doriya loiyóre military commission, military ye, fanír boma nibi eriya, boma fanír larai zas, fanír boma nibi 10 canottún aró hom no óibo, aiyóre ere foóñiccé goi. Ítara de asé larair mani, bondubos ókkol gorér, buijjó né? Ítara hás gorí Aikkafor de asé doriyar hañsa loiyóre, military ye maim bom ókkol buwai buwai de asé raikké buli yóre, military de asé, hóborottú zana giyé, sóiyi hóborottú en hoór. Aró nize tule de Aikkafor doine, mani Bengla Pengla, mani, biman baára maze eriya, Kola Deng adde, Bengla Pengla doine, Aikkafor doine adde, Kola Deng doriyar de asé hañsa loiyóre, e military de asé 10 canottún aró beci faní zas larer, buijjó né? Ítarare Ogostor 14 tarikor din ítara ere military ainné hín loiyóre de asé ítara larer bondubos ókkol gorér buli yóre decitto ókkole hoiyé en hoór, buijjó né? Ere aró nize tule hoódde larer zas zin ainné ítarare goto hailla 17 tarik din, aijja de 18 tarik din. Goto hailla Ogostor 17 tarikor maze ítara de asé Aikkafor, mani hañsa loiyóre, ítara de asé larair bondubos ókkol gorér buli zana giyé, en hoór ítara iyór maze, e military ókkole larair entezar ókkol gorér, bondubos ókkol gorér en hoór. Buijjó né? In goto aijja haillar hóbor. Te nize to aró beci lamba lekí, añí eddur lamba no zair, mor bái, en zara bami fori zano ere, fori zai fariba. Military ókkole in age no gorí, iyá de asé, hás gorí larair saman ókkol, faní zas óite, plane óite, endilla, maim bom ókkol, maim bom ókkol, zin larair saman ókkol eriya. In de asé ítara Aikkafot, Kola Dengor hañsa loi, biman baárar mani, Bengla Pengla hoóde, baára doriya Aikkafor hañsa loi. Ítara de asé, ba military de asé, larair saman ókkol beca beci ainné. Toi nize tule aró likké de, faní zas ottu táiyore ítara de asé, Restidong, Punajung ikká de asé ítara, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mare, u faní zas ottu mare en hoódde. Faní zas ottu táiyore military ye, u zeçé Mog bagir adda ókkol asé, Restidong óite, enti de asé Punajung ikká, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mare, faní zas ottu en hoór. Lekin aijjó zomini larai aijjó no óiyo, decitto ókkole en hoór. Buijjó né? Zomini larai aijjó no, mani faní zas ottu táiyore dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkolore marer. Restidong ot, Punajung ot, ikká ikká en hoór. Toi, meçir zomini larai goríbolla de asé, military ókkol de asé, bondubos ókkol gorér, en hoódde. Buijjó né? Toi iín óilde aijja haillar hóbor, military, Telegram channel ttu uçí aiccé de hóbor eriya, buijjó né? Tóile buzá zadde, military de asé, e Mog baginore 12ta bazaibó, 12ta bazaibó, buijjó né? Dáibolla e rasta nai, enti Bangladecor enti tight gorí félaiye. Kiyólla ehón hono Sheikh Hasinar amor nai, buijjó né, ebe giyé goi. Ehón ziba aiccé, iba de asé Doctor Yunus sáb, buijjó né, ítara Indiyar hélaf, Indiyar Bangladecore age gulam banai raikké, Indiya yar age gilibot goijjé. Ehón Bangladec Indiyar ar gulam nai, ítara ehón azad Bangal, buijjó né, ehón New Bangladesh. Buijjó né? Te ar ítara de asé Mog bagi inore zaga no dibo dehór, Mog bagi ókkolore dóri dóri de asé ítara interview ókkol lor. Í Mog óiye de bekkún Bangladecór Mog ókkol, Bangladecór nationality faiya Mog ókkol, Bangladecór wotoni Mog ókkol, Arkanor maze zaiyóre zine de asé, Arkan Army hoi Mog bagiye party maze de asé goli, Rohingyare zulum gorer, ine óiye de bekkún Bangladeci Mog ókkol inde kissú aiyé de inde asé dórat forer Bangladecór maze, buijjó né? Te Bangladeci ói thair beli, Mog in daibolla rasta no óibo, yar age hoilam. Mog in daibolla rasta no óibo. Arekkán hotá, onoráttu fora giyé bóli nai, torjoma gorí dilam de asé. Tui Mya Naing ore midiyar torfóttu sual goijjé ar, ki sual goijjé de hoiba né? Tuáñra de ehón kobza goijjó Arkanor maze hokkán cóor. Inore tuáñra rakí fariba, endilla halot asé né? Tuáñrattu keén lage, tuáñrattu keén lage? Inore lorai no óibo ar mumikká zaiyóre hoi fariba né, hoiyóre Tui Mya Naing ki hoi fare né? Hoódde añára aijjó hoi no fari. Militari hókumot, ducmon ókkole, militari hókumotor nam no dóre. Ducmon ókkole hín maze abar hámela gorí fare. Endilla ekkán Tui Mya Naing hotá hoil. Añí onorare torjoma gorí dilam, añáttu monot asé. Buijjó né, midiyattu sual goijjé ar. Zaga hín maze ar moto lorai no óibo, hoi fariba né, hoiyóre ar Tui Mya Naing hoódde ducmon ókkole ze hono thaim maze hín maze hámela gorí fare, hoil. Buijjó né, e Tui Mya Naing zane. Hotá buijjó né? Cúur dór dujjuman óiye de, Mog bagi ókkolottu cúur dór dujjuman óiye de. Daibolla rasta no óibo, zaita hoó na. Militari ókkole ze halot gorí aiyér, 12ta bazaibo Mog inore. E doura Mog inore, buijjó né? Allar hañse dua goró mor báiye.